ac yn gofyn I ti fendithio'n hamser ac I bresynoli dy hun yma neu'n plith. Trwy gyrha felly wrthym, ni'n gofyn hyn ôl trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch I ddechrau'n gwasanaeth drwy ganu'r emyn rhif 19. Emyn rhif 19. Henffych I enw Iesu gwyw, syrthied o'i flaen angylion Duw. Rhowch iddo'r parch, holl dyrfa'r nef, yn arglwydd pawb, coronwch ef. Emyn rhif 19 gen I sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd aluniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Nawr, fe fydd ein cwrgweddi misol ni yn cael ei chynnal ymhen 2 fis, ond gan ar yr drydedd nos Iau o'r mis, digwydd bod nos Iau cyn Gwener y Groglith, ac felly'n draddodiadol ni wedi dechrau ein hoedfaon Pasg ni ar y nos Iau honno. Felly, ni fydd na gwrgweddi misol y mis yma, ar yr ail ar 15 o Ebrill. Fe fydd na oedfa bregethu yma yn y capel am hanner awr 7 ac fe fydd y parchedig Dewi Higham yn pregethu. Hefyd, yn ystod y bore'r Iau, yr ail y 15, felly'r bore Iau fe fydd gwyl y pasgu blant. Mae'r cerdio wedi cyrraedd, felly dyma'r cerdyn sydd ar gael I gyhoeddi neu hysbysu'r cyfarfod i'r plant. Bore dydd Iau o 10 tan 12. Felly, os ydych chi'n nabod unrhyw blant sy'n siarad Cymraeg, felly croeso chi, mae yna ddigon o'r ein, mae yna 5,000 ohonyn nhw. Felly, ni fel arfer yn dyddio 2-3,000, felly mae yna 7,000 dros ben. Felly, digon, allwch chi fynd â pentwr, os nad ydych chi'n defnyddio nhw sdim ot, ond ewch â nhw, mae yna ddigon yn y blaen, ac mae gen I bentwr hefyd. Y gobeith yw byddwn ni'n dosbarthu nhw drwy'r ysgolion Cymraeg, y rai sydd yn barod i'w rhoi nhw allan i'r plant. Felly, os ydych chi ag unrhyw gysylltiad ag ysgol Gymraeg
rhywun i chi nabod, falle allan ni ofyn i'r prif athrawon os fedrwn ni dosbarthu'r rhain. Mae yna nifer yn fodlon, a rhai chydig bach yn fwy pryderus ynglyn â'i wneud. Felly, os ych chi yn nabod rhywun, dowch chi ofyn i fi, allai roi cwbl o ganodd i chi. I ni fel arfer yn gosod nhw mewn pentyrau sydd yn gwneud yn haws i'r ysgol. Felly, sdim eisiau'r ysgol i boi ni o gorfod cyfri 30 allan i bob dosbarth. I ni wneud na'n barod iddyn nhw. Felly, bydd rhain ar gael. Felly, dowch chi ofyn i fi am bentwr o'r rhain. Mae'r rhain hefyd i cyrraedd yn rhoi hysbyseb am yr holl gyfarfodydd arferol a hefyd yr un nos iau cyn y Pasg ac hefyd yr gynhadledd haf. Ac yn ystod y gynhadledd Summer Conference fe fydd na oedfaon Cymraeg eu haith, felly ar y prynhawn dydd Iau, Gorffennaf 24, fe fydd y parchedig Dewi Tudur yn pregethu, ac yn ar prynhawn dydd Gwener am hanner awr dydd 4, fe fydd y parchedig Neil Pfeiffer yn pregethu. Felly, holl wybodaeth ar y cerdiau yma, digon ar gael, felly croeso chi fynd a pa bynnag faint i chi eisiau neu hangem. Yn hoedfa nesaf am hnawn Sul am hanner awr wedi 3. Ar wrth i ni gymryd y casgliad, gan i ganu tra ar ein heistedd emyn rhif 431 o arglwydd cliw fy llef rwy'n addef wrth y draed i'm fynych wrthod Iesu ci dirmygu gwerth ei waed. 4-3 gan i eistedd i ganu hon. Bydd am darlleniad o'r efengyl yn ôl Luc, y 15fed benod, ac yn darllen y 7 adnod gyntaf. Felly Luc penod 15 ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Ac roedd yr holl beblicanod a'r pechaduriaid yn nesau at o ef i wrando arno, a'r Phariseaid a'r ysgrifenyddion a'r wgnachasant gan ddywedyd, mae hwn yn derbyn pechaduriaid ac yn bwyta gyda hwynt. Ac fe adroddodd wrthynt y ddameg hon gan ddywedyd, pa ddyn ohonoch a chanddo 100 o ddefaid ac os cyll un ohonynt, nid yw'n gadael yn namin 1.50 yn yr anialwch, ac yn myned ar ôl yr hon a gollwyd, hyd oni chaffo efe hi. Ac wedi ddoi chael efe ei dyd hi ar ei ysgwyddau ei hun yn llawen,
A phan ddeal adref, fe a eilw ynghyd ei gyfeillion a'i gymdogion gan ddywedyd wrthynt, llawen hewch gyda mi, canis cefais fy nafad a gollasid. Yr wyf yn dywedyd I chwi, mae felly y bydd llawenydd yn y nef, am un pechadur aed I farhao, mwy nag am onyd 1,520 o rai cyfiawn. Yr rhai nid rhaid iddynt wrth edi feirwch. Bydde bendit Duw ar ei air, sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto, Dduw, am gyfle arall I ddod I alw ar dy enw di ac I dyfoliannu di ac I ddyrchafu y denw. Gorewch pob enw arall. Nid oes na un enw ar y ddaear wedi bod nac a fydd sydd i'w gymharu ac enw ein harglwydd Iesu Grist. Ac felly ni yn diolch ein bod ar fraint yma I ddod I addoli ac ein bod yn gallu dod nid trwy ein heiddiannau neu'n hymdrechion ni'n hunan, ond ni'n dod trwy heiddiannau yr un yr ydym wedi dod I waddoli ac I ddyrchafu ei enw trwy heiddiannau dy fab ein gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly ni yn diolch I ti am gyfle arall I ddod yma ac I geisio dy wyneb di ac I dyrchafu dy enw trwy ganu dy glodydd ac I ddarllen dy air ac I alw ar dy enw. Ac yna o Dduw yn gweddio byd y bresenoldeb yma wrth I ddair gael ei gyhoeddi. I ni yn gofyn am y help sydd yn angenrheidiol. I ni yn gofyn am y nerth hynny o ddifri. I ni yn cydnabod o Dduw nad oes dim nerth ynom ni yn hunan. I ni'n gwybod hynny. I ni'n profi hynny yn ddyddiol. I ni'n profi hynny o sil I sil o Dduw. Os nad wyt ti ar waith, yna does dim gobaith. Ond o Dduw, I ni yn gwybod ac yn ddiolchgar am yr adegau hynny, I ni yn gweld y law ar waith. Ac yn gwybod o Dduw, I ni wedi darllen ac wedi clywed am y ffordd rhyfeddol yr wyt ti wedi gweithio yn ein gwlad ni yn y blynyddoedd a fi. Ac o Dduw fod cyflwr y wlad wedi dirywio yn drychinebus, fod cymaint o bobl wedi troi at wagedd, wedi troi at bechod, at dywyllwch. O Dduw, I ni hefyd yn gwybod mae Duw holl alluog wyt ti ac pan yr wyt ti yn penderfynu yn ôl dywyllus di, I ni yn gwybod mewn un eiliad y gall y holl wlad cael ei thrawsnewid. Fe all bobl troi yn ôl yn ei tyrfaoedd I geisio y dywyneb di ac I dyfoliannu di. I ni yn credu o Dduw y gellu di ddod yma i'n plith y prynhawn hwn ac yn gallu dod â phobl at y ti dy hun. I ni yn gwybod, I ni'n gwybod bod hyn wedi digwydd, a'i fod wedi digwydd sawl gwaith, tro ar ôl tro, sil ar ôl sil, canrif ar ôl canrif hyd yn oed, yn ein gwlad fach ni, yr wyt ti wedi bendithio ac yr wyt ti wedi denu pobl at y ti dy hun trwy dy ras anorchfygol. Ac felly o Dduw, yr wyt ti yn abl I wneud eto, hyd yn oed yn y ganrif hon. Canrif sydd yn ymddangos I fod yn ganrif caled iawn, yn genhedlaeth sydd wedi troi cefn yn llwyr ac wedi codi ei dwrn I fyny ata ti. Ond o Dduw, hynny, I ni dal yn credu yr wyt ti yn holl alluog, yr wyt ti yn gryfach na'r un enaid, yr wyt ti'n gryfach na'r un drwg. Ac felly yn gweddio ar ei ti I weithio unwaith eto yn ein gwlad ni ac mewn gwledydd eraill hefyd ar hyd a lled y byd yma. O Dduw, yr wyt ti yn abal I weithio, yr wyt ti yn gweithio mewn sawl gwlad. I ni yn diolch I ti am y newyddion hynny. I ni yn ei glywed o dro I dro am y ffordd yr wyt ti yn gweithio yn rymus hyd yn oed heddiw. Hyd yn oed y bore yma, yr wyt ti wedi bendithio amryw o wledydd. Ac felly o Dduw, I ni yn gofyn ac yn atgoffa di am ein gwlad y fach ni yma yng Nghymru ac yn gwybod o Dduw dy fod wedi ein bendithio ni a fod yn wedi trigarhau wrth ddim sawl gwaith. Ond o Dduw, paid ag anghofio y wlad fach hon. I ni yn gofyn I ti I ddychwelyd unwaith eto i'n plith. Mae'r emynau gyda ni o Dduw, mae dy air di wedi cael ei gyfieithu i'n iaith ni, mae ar gael. Mae dy air di'n cael ei ddarllen yma yn ein gwlad ni. Mae'r emynau wedi cael ei cyfansoddi o Dduw. Ac mae'r hyd yn oed yr adeiladau wedi cael ei codi. Mae'r capeli wedi ei codi yn gallu dal cannoedd ar gannoedd. Ac o Dduw nad yw'r emynau yn cael ei canu bellach. Nad yw dy air di yn cael ei brynu mewn unrhyw lle yn ein gwlad ni bellach. Ac fod yr holl capeli yn wag. Maen nhw dal yma.
Ac felly o Dduw, i ni yn gweddio ar ei ti i ddefnyddio rhain unwaith eto, ar ei ti ddod ac i fendithio'n gwlad unwaith eto. Ac y bydd yr adeilad yma, y capeli yma yn cael ei llenwi a phobl yn galw am drigaredd ac yn dyfoliannu di. O Dduw, tyrd gweithio tywallt y lan ysbryd arno, a gwna hyn oll clod i ddenw di. Ac felly ni'n cyflwyno'n hoedfa i ti ac yn gofyn i ti bresynoli dy hun yma nawr, ac i ti dod i'n cyfarfod ni wrth i ni geisio dy wyneb di, ac y byddi di yn ein bendithio ni, cadw ar un drwg i ffwrdd, cadw ar pob blinder i ffwrdd, cadw ar popeth i ffwrdd fydd yn ein rhwystro rhag ceisio dy wyneb di, a nertha ni i ddyrchafu dy enw di goriwch pob enw arall. Trigarha felly wrthym, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ganu emyn rhif 85. Emyn rhif 85. Tyred arglwydd tyrd yn fian, dim ni'n boddia dan y ne. Emyn rhif 85, gewn ni sefyll i'w chanu.
Dawn testyn o'r Efengil yn o Lyc y 15fed benod ar ail adnod. Lyc penod 15, adnod 2. A'r Phariseaid a'r ysgrifenyddion a rwg na chasant gan ddywedyd mae hwn yn derbyn pechaduriaid ac yn bwyta gyda hwynt. Fel ych chi'n gweld yn yr adnod gyntaf, ni'n gweld bod e'n dangos gwahaniaeth yn y gynulleidfa, adnod 1, ac yr oedd yr holl byblu canod a'r pechaduriaid yn nesau ato ef i wrando arno ef. Felly, yn y gynulleidfa yma, mae gyda chi'r Phariseaid a'r ysgrifenyddion yn cwyno, ac mae gyda chi'r pyblu canod a'r pechaduriaid. Dyna i chi gynulleidfa. Gyd yn yr un cwch nad ydyn nhw yn sylweddoli hynny. Roedd yr Iddewon, fel i ni'n gwybod, yn dirmygu'r pyblu canod ac yn ei gweld nhw fel pobl twyllodrus ac yn ei gosod nhw'n aml o dan yr un anadl, pyblu canod a phechaduriaid. Felly unrhyw un oedd yn digwydd bod yn gweithio fel un o'r pyblu canod, yn gasglu trethu ac yn y blaen, fydden nhw yn ei gosod nhw yn yr un dan yr un ymbarel a'r pechaduriaid. Rhai nad oedden nhw'n ymdrechu cadw at safon yr Iddewon. Dyna fel oedd yr Iddewon yn edrych arnyn nhw. Dydych chi ddim yn bobl crefyddol, dydych chi ddim yn bobl sydd yn ceisio cadw at rhyw safon foesol ac felly yn ei dirmygu nhw. Ond, roedd y pyblu canod a'r pechaduriaid yn rhoi a ddath i wrando ar yr Iesu, o'n nhw wedi dod ac yn ei ddilyn e. Efallai, am y rheswm i bod nhw'n falch bod na un yn rhoi clust iddyn nhw ac yn fodlon siarad yn nhw ac yn eu cydnabod nhw ac ddim yn ei dirmygu nhw ac achos oedd y pobl crefyddol, yr pobl crefyddol cydnabyddedig yn y wlad yn edrych lawr arnyn nhw ac yn troi cefn arnyn nhw ac dyma lle mae Crist yn dod ac mae e'n fodlon rhoi amser i'r bobl yma a siarad yn nhw. Efallai bod na rai ohonyn nhw wedi dod o dan euogrwydd, ei bod nhw wedi bod yn dwyllodrus, a'i bod nhw yn bechaduriaid. Fel yr oedd y Phariseaid a'r ysgrifenyddion, ond ydyn nhw ddim yn sylweddoli hynny. Ond falle bod yr pechaduriaid yma a'r pyblu canod wedi dod o dan euogrwydd a bod yr ymwybyddiaeth o'r hyn yma nhw wedi wneud, wedi dod drostyn nhw ac yn clywed. Dyma un sydd yn fodlon gwrando a thrigarhau a maddau ni. Ond ych chi'n gweld Phariseaid a'r ysgrifenyddion a rwg na chasant, yna chi air sy'n yn llon pen i ddweud rwg na chasant. Wel, beth mae'n ei olygu? Wel, mae'n cwyno, mae yna rhyw fath o ystyr fan hyn yn y gair, cwyno'n fawr neu yn barhaol. Dim mater o cwyno iddyn nhw, ond yn mynd ymlaen am y peth ac yn gwneud yn fawr am y peth, yn cwyno am yr holl beth, am yr holl sefyllfa, yn gweld yr pyblu canod yma ac yn ei dirmygu nhw ac yn ei cysau nhw a'r pechaduriaid ac yn troi trwy'n arnyn nhw ac yn meddwl, wel, dyna i chi erchill a mae'n treulio amser gyda'r rhain ac maen nhw'n cwyno yn barhaol. Ac maen nhw'n ddirmygus o'r Iesu am ei fod yn ymwneud â nhw heb sôn am fwyta gyda nhw. Allwch chi ddychmygu'r peth? Bwyta. Mae'n un peth i siarad gyda pobl fel hyn. Ond i eistedd lawr a bwyta gyda nhw. Pwy sydd eisiau bwyta gyda pyblu canod a pechaduriaid? Dydych chi'n eisiau bwyta gyda hwnna? Mae yna rhyw fath o ymdeimlad bod yna fwy o seilbendydd ar ei gweithredoedd nhw fel petai. Mae yna eisiau treulio amser, sy'n eisiau cael ein gweld yn treulio amser gyda'r pobl yma, ac mae yna rhyw ddirmyg a afiach yma, ac mae yna'n ofnadw, ac mae yna'n mynd ymlaen ac ymlaen am y peth. Ond beth sy'n rhyfeddol wrth ymdrechu beirniadu'r Iesu, maen nhw'n ei gyhyddo fe, heb sylweddoli mae ei bod yn cael ei gosod lawr ar record yn ngair Duw am ddweud un o'r pethau fwyaf hyfryd am yr Iesu. Maen nhw'n dweud drwg, maen nhw'n ei ddweud yn feirniadol o'r Iesu, ond dyma i chi ddisgrifiad perffaith. Mae'r Phariseaid wedi ddeall maen nhw'n iawn, dim yn aml allwch chi ddweud bod y Phariseaid yn iawn ac yn llygad i lle, ond y maen nhw'n llygad i lle fan hyn, maen nhw'n dweud hwn, mae hwn yn derbyn pechaduriaid ac yn bwyta gyda hwynt, ac yn ceisio i ddweud fel rhyw fath o rhywbeth hyll i'w ddweud amdano fe, fel bod y tai yn reswm i droi cefn ar yr Iesu gan edrychwch arno fe. Mae e'n eistedd, mae e'n siarad â nhw.
nhw, mae'n ei derbyn nhw, na mae hyd yn oed yn bwyta gyda nhw. Ond mae'n go iawn yn rhoi clod i'r Iesu, ond heb sylweddoli hynny. Ond ych chi'n gweld i amharch nhw. Chi'n gallu dweud yn dydych, pan mae pobl yn siarad yn amharchus, yn y ffordd maen nhw'n cyfeirio ato chi. Ac ych chi siŵr o fod wedi glywed falle amdano chi eich hunan, falle bod chi'n eog ohono fe yn siarad am rywun arall. Fel hwn, y mae hwn. Hwna. Yn hytrach na roi enw iddo fe. Yn hytrach na roi rhyw deitl iddo fe. Mae'n dweud, mae hwn. Y mae hwn yn derbyn pechaduriaid ac yn bwyta gyda hwynt. Ac mae yna rhyw fath atgasedd yn dod yn yr geiriau bach yna. Mae hwn. A mae hwnna'n dweud cyfrolau wrthoch chi am ysbryd y bobl, y ffordd maen nhw'n siarad. Ac ych chi'n gwybod bod hwnna'n wir, ych chi'n gallu dweud pan mae rhywun yn cyfeirio ato chi neu at rhywun arall, y ffordd maen nhw'n cyfeirio ato nhw o ran eu henw nhw neu disgrifiad ohonyn nhw. Chi'n gallu dweud yn y tôn y llais bod yna rhyw atgasedd neu bod yn dirmygu chi neu dirmygu rhywun arall. A dyma'r union beth sydd fan hyn. Mae yna gysineb yma tuag at yr Iesu. Am ei fod e'n dangos trigaredd tuag at y bobl yma. Nawr fel ateb i'r hyn sydd o'i flaen yr gynulleidfa yma, cyflwr ysbrydol y gynulleidfa, mae'r Iesu yn adrodd tair dameg. Ac mae'n adrodd y tair dameg fel cerydd i'r ysgrifenyddion a'r Phariseiaid ac yn galondid i'r publicanod a'r pechaduriaid. Dyma neu chi benod rhyfeddol, penod enwog iawn, y sawl disgrifiad enwog fan hyn o'r damhegion yma mae'r Iesu yn ei roed. Ond y bwriad yw i ddysgu gwers fan hyn i'r ysgrifenyddion a'r Phariseiaid ac yna'n galondid i'r Phariseiaid, i'r publicanod a'r pechaduriaid, mwyn codi calonau yr rheini bod yna obaith. Felly dyna y cyd-destun yr adnod yma. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar yr un colledig yma, ac yna'r chwilota sydd gan y bugail, ac yna'n olaf y gorfoledd ar ddiwedd y ddameg. Wel, yn gyntaf, yr un colledig, os ych chi'n gallu dilyn yn eich Beiblau, bedwaredd adnod, pa ddyn ohonoch a chanddo 100 o ddefaid, ac os cyll un ohonynt, nid yw yn gadael yn amyn 1 yn yr anialwch, ac yn myned ar ôl yr hon a gollwyd. Hyd oni chaffo efe hi. Nawr, doedd y Phariseiaid, fel dwi wedi dweud, na'r ysgrifenyddion ddim yn poeni rhyw lawer am bechaduriaid. Pobl oedd yn eu tîb nhw'n israddol, ddim yn ceisio'r cadw'r ddedd, ac maen nhw'n dangos y cysineb yma'r atgasedd tuag atyn nhw, ac yn eu tanseilio nhw. Ac yn meddwl bod y ffaith bod rhywun yn eistedd i fwyta gyda nhw yn ei halogi nhw hyd yn oed. Dyna sut mae'r Phariseiaid yn edrych arnyn nhw. Nid felly Crist. Mae Crist am ddangos hyn. Mae am ddangos i ba bwrpas y dath mae am ddangos i nhw sut y dylsyn nhw trin pechaduriaid a publicanod. Ac yna mae'r Iesu yn adrodd y ddameg yma am yr un ddafad coll. Allan o 100 o ddefaid. Ac i'r hyn mae'n ei ddweud, mae'r Iesu yn dweud wrth yr gynulleidfa yma, bydde'r pob bugail da yn chwilio am yr un ddafad sydd yn mynd ar goll. Dim o reidrwydd pob bugail, falle bydd yn yr rhai, bydde ddim yn poeni rhyw lawer, ond bydde'n dweud yw pob bugail da, gwerth i chael, bydde pob bugail felly yn mynd i chwilio am yr un oedd ar goll. Ac dangosa Crist ei faich am yr anghennus, am y trieiniaid, am y pechaduriaid, am yr hynny sydd mewn cyflwr tywyll iawn, am yr rhai sydd wedi gweld i cyflwr. Ond dwi ddim fel bethau yn poeni am y 99 fan hyn. Y rhai sydd yn meddwl ei bod nhw'n gyfiawn, dyma'r disgrifiad sydd yn ei fan hyn, yw bod y 99 yma'n meddwl ei bod nhw'n gyfiawn. I ni gweld yn adnod 7, yr rhai, nid rhaid iddynt wrth edifeirwch. Yr rhai sydd yn meddwl, sy'n rhaid i fi wrth edifeirwch i fynd i'r nefoedd. Sy'n rhaid i fi wella fy mywyd. Mae fy mywyd i'n ddigon da fel ag y mae e. Ac felly mae'r 99 yna yn ddigon hapus i byd fan hyn, ond mae'r Iesu'n dweud, mae yna'r un ddafad fach wedi mynd ar goll. Allan o'r 100, mae yna un wedi mynd ar goll. Ac y mae yn dangos baich am yr un yna.
Dyma pan dath Crist i'r byd mwyn yr rheini, yr un coll y pechaduriaid. Ni'n gweld nes ymlaen yn yr Efengil yn ôl i penod 19 ar 10 adnod canis mab y dyn a ddaeth i geisio ac i gadw yr hyn a gollasyd. Os ych chi ar goll, yna fe ddath Crist i'ch achub chi. Nawr gai ofyn i chi, pa grŵp i'ch chi ynddi? Ydych chi'n gwybod pa grŵp i'ch chi ynddi? Nawr dyma'r broblem. Fel pob cynulleidfa, mae pob cynulleidfa hyd yn oed un fach yn gallu cynnwys pob grŵp, pob math o bobl. Ond chi'n mynd i fod yn y naill neu'r llall, chi'n mynd i fod yn un sydd ar goll, un sydd wedi ffeindio. Chi'n mynd i fod felly. A ydych chi fel y Phariseiaid a'r ysgrifenyddion yn 99 yma meddwl ei bod nhw'n gyfiawn? Ac ych chi'n well na'r pechaduriaid. Dyma i chi falle disgrifiad o bob pechadur. Ac falle gallen ni rhannu'r grŵp yr rai coll yn golledig yn ysbrydol, ond mae rhai yn meddwl ei bod nhw'n iawn a rai yn gwybod bod nhw ar goll. Ond pa un i chi ynddi? I chi yn yr ochr yma, yr pechaduriaid, nhw gyd, y Phariseiaid, yr ysgrifenyddion, y publicanod a'r pechaduriaid, ond yr rhai yma sydd yn meddwl ei bod nhw'n iawn. Yn well na'r pechaduriaid yna, mae'n dweud i ni lot gwell na nhw, efallai bod rai ohonoch chi fel hyn. I chi yn byw bywyd da. I chi wedi byw bywyd moesol. Hynny yw chi wedi cadw at y safonau hynny, efallai gafoch chi'ch magu ar yr aelwyd wedi dysgu bod rhai pethau'n anerbyniol, pethau eraill yn dderbyniol, ac yr un na ddylsech chi wneud, y pethau eraill dylsech chi wneud, ac i chi yn byw felly, i chi yn cadw chi'n i ffwrdd o rai pethau, falle rhai yn mynd i'r capel yn ffyddlon ac yn gwybod yr ymynau, yr adnodau, wedi bod i'r ysgol Sul yn ffyddlon, cadw'r Sul hyd yn oed. Neu falle, bydd yna'r rhai sydd ddim yn mynychu capel. Dyna beth sydd falle'n debygol trwy'r gyfrwng y we, falle petai rhai yn gwrando ar y we, ac ddim yn gyfarwydd a mynd i'r capel, ond yn bobl moesol, ond nid oes yna lawer iawn yng Nghymru. Yna lawer yn y grŵp yma o bobl. Pobl sydd ddim wedi mynd i capel o gwbl yn ystod eu bywyd nhw. Ac i ryw raddau, bysach chi'n gallu dweud, ydych chi ddim yn beio nhw, achos bydden nhw ddim yn clywed dim byd o'i werth. Achos yr unig beth fydden nhw'n ei glywed yw sut i fod yn foesol. Ond chi'n gallu clywed hynny yn yr ysgol. Chi'n clywed hynny yn eich gwersi chi yn yr ysgol. Chi'n clywed hynny yn y brifysgol. Chi'n clywed hynny ar y newyddion. Gwrandewch chi ar wleidyddion. A fe fydden nhw'n mynd ymlaen am foesau. Felly pam mynd i gapel i glywed am foesau, ac i ryw raddau byddwch chi'n gallu dweud, wel, chi'n gallu deall pam fod pobl wedi stopio mynd i'r capel. A mwyafrif, ni'n sôn am genhedlaeth nawr, sydd ddim wedi mynd i'r capel erioed. Rhai yn ei 60au, 70au hyd yn oed, erioed wedi mynychu capel, ond maen nhw'n bobl da. Maen nhw'n dda, maen nhw'n foesol. Maen nhw'n helpu cymdogion nhw. Maen nhw'n mynd drws nesaf, maen nhw'n sylwi bod yna rhywun falle sydd yn hŷn ac yn cael trafferth i dorri'r gwair. Hoffech chi fi dorri'r gwair, neu hoffech chi fi fynd ar biniau allan ar y noson, mae rhaid mynd nhw'n allan. A maen nhw'n bobl caredig, maen nhw'n bobl moesol. Sdim eisiau difarhau ar rheini, nagos, o na. Bod nhw ddim yn mynd i'r capel, ond mae gyda chi pobl sy'n mynd i'r capel, sydd yn byw yn foesol, pobl sydd ddim yn mynd i'r capel, ac maen nhw'n foesol. Maen nhw'n rhoi at elusennau yn reolaidd. Maen nhw'n garedig. Falle bod yna rai sydd yn mynd i gapel, yn edrych ar y rhai sydd ddim yn mynd i gapel ac yn edrych lawr ar nhw, fel oedd y Phariseiaid a'r ysgrifenyddion. Ac yn edrych lawr, nid falle ar y rhai moesol, ond ar y rhai sydd yn anfoesol. Achos maen nhw'n anfoesol. A mae hwnna'n ffaith ac mae'n drist. Dyn nhw'n sylweddoli bod nhw'n yn yr un cwch, achos maen nhw wedi dyrchafu hunan i fyny fel y Phariseiaid a'r ysgrifenyddion, i ni mynd i'r capel neu ddim mynd i'r capel, ond i ni'n gweld y pobl draw fyna sydd ddim yn dda iawn. Maen nhw'n dwyn. Maen nhw'n defnyddio iaith anweddus. Maen nhw'n gwastraffu nos Wener a nos Sadwrn trwy mynd i lefydd tywyll ac llefydd o anfoesoldeb a meddwl dod. Ac maen nhw'n gweld, dyna i chi gymdeithas, maen nhw'n israddol ac maen nhw'n dweud maen nhw'n bechaduriaid amlwg.
Dydyn nhw ddim yn cadw at rhyw foesau arbennig, ond nid felly chi, i ni'n llawer gwell na'r heini. Ac ar ryw lefel, mi rydych chi ar lefel ddynol, mi rydych chi'n foesol. Ond dyna'r union iaith y Phariseiaid a'r ysgrifenyddion. Ond mae gan Gris gariad a trigaredd tuag at y rhai sydd ar goll. Y rhai sydd wedi ffeindio, wedi gweld eu bod nhw mewn tywyllwch. Y rhai sydd wedi mynd ar gyfeilion, wedi mynd i bethau drwg y byd yma, ond maen nhw ar goll. Dyna i chi gyflwr triennus bod ar goll. Ydych chi'n cofio teimlad fel plentyn efallai? Methu gweld eich rhieni am eiliad. Os ych chi wedi cael y profiad o golli eich rhieni am hanner awr, dyna chi afiach, dyna chi erchill. Ond mae'r teimlad no golli rhieni am eiliad yn ddigon ofnadw, ac fel rhiant yn colli eich blentyn yn chwilio amdano nhw yn y dorf. A i chi meddwl, mae hwnna'n ofnadw, am eiliad, 10 eiliad, mae 20 eiliad yn ofnadw, ond mae rhai hanner awr, hyd yn oed bore, mae'n ofnadw, mae'n teimlad ofnadw, bod ar goll. Ac os daw chi sydd ar goll, neu hyd yn oed yr rhieni, neu chwilio am y plant sydd ar goll, ac chi a baich dros yr un bach yn gweld bod nhw ar goll. Mae'n ofnadw, mae'n rhywbeth trwm ar yr enaid. Mae'n rhyw fath o deimlad bod y byd ar ben. Neu chi erioed wedi teithio rhywle, hwyr yn y nos ac chi ar goll, ac chi'n poeni o ran diogelwch. Os na, fyddwch chi'n cyrraedd, fyddwch chi'n ganol nunlle, a mae'n beryglus, ac mae rhyw fath o panig yn dod i fewn, ac chi ddim yn gwybod beth i wneud, a mae yna rhyw anobaith mawr yn dod drostoch chi. Oes yna un fan hyn heddi sy'n mewn sefyllfa tebyg. Achos mae bod ar goll yn deimlad o unigrwydd yn diwedd. So chi ar goll, o ran diffiniad bod ar goll, mae'n rhyw deimlad o unigrwydd. Does neb yn abal i'ch helpu chi i beidio bod ar goll. So fel arfer, chi ar ben eich hun, falle bod nifer o'noch chi ar goll, ond fel arfer, mae'n well os nifer o'noch chi ar goll, achos chi'n teimlo'n saffach. Ond os ych chi ar goll ar ben eich hun, mae chi yn unig iawn. Rhai wythnosau yn ôl, y testun oedd 1:42-25 canis yr oeddech megis defaid yn myned ar gyfeiliorn, eithir yn awr chwiad y chwelwyd at figael ac esgob eich uneidiau. Ond nid oes pwysles yn yr adnod heddi o'r unigrwydd yma, yr un allan o'r 99. Oes yna un yma'n teimlo'n unig ac yn teimlo ar goll. Mae yna lawer o bechaduriaid yn crwydro gwmpas y lle. Dyn nhw'n sylweddoli bod nhw ar goll, a maen nhw'n ddigon hapus, maen nhw ar gyfeilion. Ond yma, maen nhw am deimlad bod chi ar goll, efallai wedi dod i weld eich bod chi ar goll. A chi'n crwydro'r byd, ond yna neb ar ôl o'ch amgylch chi. Pawb wedi'ch gadael, fel os fyddwch chi'n darllen y benod yma, mynd i ddiwedd y benod, fe gewch chi'r ddameg y mab a fradlon. Ac yn y ddameg honno, mae'r ffrindiau ni adael pan fod yr arian wedi dyflannu. Dyna be mae'r byd fel. Maen nhw'n eich gadael chi pan nad yw popeth yn mynd yn iawn. Pan nad oes na arian, pan nad oes na rhywbeth maen nhw'n gallu cael allan o'n fe fydden nhw'n eich gadael chi. Neu pan gewn nhw rhywbeth gwell, fe wnawn nhw'ch gadael chi. A dyma'r teimlad o unigrwydd sydd yn yr holl benod yma. Yr un ddafad honno sydd wedi mynd ar goll. Efallai chi wedi cael cibolwg ar eich cyflwr. Eich bod chi wedi gweld eich pechod. Efallai'n cael teimladau o eogrwydd. Eogrwydd am bechodau'r gorffennol. Efallai'n teimlo cywilydd am bechodau. Ac mae'n rhyw deimlad o fod ar goll ac yn unig iawn. Falle bod natgofion yn dod ac yn gadael blas cas yn eich ceg. Chi wedi cael yno, dweud y gwir, fe fydd pob Cristion yn gallu tystio i hynny. Dyna yw profiad pob Cristion. Ond efallai bod yna rai ar goll nawr ac mae'r atgofion o'r hyn i chi wedi wneud yn gadael craith ac mae'n gadael blas drwg yn y geg. A chi ddim yn gwybod pa le i droi at bwy i chwilio am gymorth. Ac fel y plentyn coll yna yn y dorf anferth, be maen nhw'n ei weld? Wel, gweld gwynebau diri, mae'n deimlad afiach, mae'n deimlad erchill, mewn torf anferth o bobl. Ac yna mae yna filoedd o bobl efallai, ac mae yna blentyn bach yn chwilio am ei rieni, a be mae'n ei weld? Mae'n codi, mae'n gweld lot o bobl, dwi ddim yn unig o ran nifer o bobl, mae'n gwbl unig, achos dwi ddim gyda'r bobl mae fod gyda nhw. Dwi ddim yn teimlo'n saff, a mae'n codi ben i fyny, a mae'n chwilio am y wyneb cyfarwydd hwnnw.
Ond dwi ddim yn nabod yr un wyneb. Dyna beth mae'r fel i fod yn bechadur sy'n ar goll. Chi'n codi fyny a mae fel chwilio o'ch gwmpas chi a chi'n methu gweld unrhyw un sydd yn gallu helpu. A mae fel yr un plentyn sydd ar goll a mae'n clywed lleisio bob cyfeiriad ond ddim yn adnabod yr un llais. Mae yna lais rhyw ddyn fan hyn, rhyw fenyw fan hyn, rhyw blentyn fan hyn, ond dwi ddim yn adnabod yr un llais. Gai ofyn ydych chi felly? Falle bod eich meddwl chi'n llawn cwestiynau ac amheuon ofnau hyd yn oed, na chi'n clywed y gwleidyddion, yr athronwyr, y gwyddonwyr, y crefyddwyr, capeli, i gyd yn dweud pethau, a beth sy'n dris yw fe glywch i'r capeli'n dweud ydych chi, byddwch eich yn dda a gwnewch eich gorau. Rwtsh llwyr yw hwnna. Os wrandewch chi ar unrhyw gapel yn dweud o'ch chi y ffordd i'r nefoedd yw bod yn dda ac i trio eich gorau, fyddwch chi byth yn cyrraedd y nefoedd. Ond dyma'r broblem, yma'r ddafad goll, yr un allan o'r 99 sy'n sylweddoli fod ar goll, dyw e ddim eisiau clywed pethau felly. Ond y tristwch mawr yw fod Cymru na gyd mae Cymru'n ei ddweud. A mae'r athronwyr a'r gwleidyddion yn dweud yr un dwlu. Maen nhw'n dod lan a'i damcaniaethau ac mae'r holl leisiau yma yn dweud wrth chi, dyma ateb cymdeithas, problemau cymdeithas, ac maen nhw'n dweud y pethau yma wrth chi, triwch eich gorau, gwnewch yn dda, gwnewch hyn, a dwi ddim yn rhyw werth i chi, dwi ddim yn eich helpu chi, a chi'n clywed o'r holl bethau, chi'n meddwl pwy sydd yn iawn, ac chi'n teimlo'n gyfan gwbl ar goll, pwy sydd yn dweud y gwir, pa un sydd yn iawn. A bydd y capeli'n dweud wrth chi, mae pawb yn iawn. Ydych chi gredu'r fath beth? Dwi ddim yn gwneud synwyr. Dwi ddim yn gwneud unrhyw synwyr o gwbl i ddweud wrth chi fod pawb yn iawn. Achos mae'r efengil fan hyn yn gyfan gwbl groes i'r pethau mae'r gweddill yn ei ddweud. Falle bod chi ar goll yn meddwl pwy sy'n dweud y gwir, pwy sy'n gwybod. Falle bych chi'n dweud sut ydych chi'n gwybod bod chi'n iawn. A falle bod yr ofnau yma yn mynd o gwmpas eich pen. A falle ar ben hyn i gyd, mae'r ddafad sydd ar goll, yr un fach yna, yr un unig yna, i chi wedi dechrau gweld eich gwrthryfel eich hun. Chi'n dechrau gweld nad ydych chi ddim gwell na hwy. Chi'n dechrau gweld ar ôl beirniadu capelwyr a pobl hyn a pobl llall, falle bod chi wedi dechrau gweld eich bod chi yn byw bywyd llawn rhagryth. Falle bod chi wedi gweld y tuedd yna tuag at hunanoldeb yn eich bywyd eich hun. Falle bod chi wedi dechrau gweld y tymer a'r casineb sydd yn dod i'r wyneb mor hawdd. Mor hawdd. Dwi ddim yn cymryd lot i gasineb i godi'r wyneb. Dwi ddim yn cymryd lot i golli tymer. Falle bod chi wedi dod i weld pa mor hawdd i chi'n ildio i demtasiwn. Na gyd sy'n rhaid i chi wneud yw rando ar rhywbeth neu weld rhywbeth a beth i chi'n wneud chi wedi ildio yn syth i'r temtasiwn. Ac i chi wedi pechu. Falle bod chi wedi dechrau sylwi bod chi ar goll. Y broblem gyda sylwi bod chi ar goll yw chi ddim yn gallu ffeindio'r ffordd nôl. Wel, mae'n amlwg yn diwedd, achos dyna beth yw bod ar goll. Petai chi'n gallu ffeindio'r ffordd nôl, fyddech chi ddim ar goll. Mae'n amlwg. Dwi'n cymryd lot o sens i weld na. Os i chi ar goll, i chi'n gwybod nawr, i chi wedi dod am yr teimlad, os i chi ddim yn sylwi chi ar goll, chi'n poeni amdano fe, chi'n ei fod hapus eich byd. Ond yr eiliad i chi'n gwybod chi ar goll, mae'n afiach, mae'n erchill, mae'n boeni'n dod, mae'r faich yn drwm, i chi ddim yn gwybod pa le i droi, mae'r holl synnau yma, mae'r holl eiriau yma, mae'r holl bobl yma, ac mae'n deimlad o unigrwydd llwyr, ac i chi ddim yn gwybod sut i helpu eich hunan, chi ddim yn gwybod sut i ddod nôl, achos chi ar goll. A mae popeth i chi'n trio yn methu achos chi ar goll. Yn cael ei ddweud, yma na obeth i rai fel chi. I ddweud y gwir, yr unig obeth yw i rai fel chi. Does dim gobeth ar y funud i'r 99 achos dyn nhw ddim yn sylweddoli bod nhw ar goll. Maen nhw'n llawn balchder. Dyn nhw ddim yn meddwl bod rhaid nhw wedi farhau. Maen nhw'n iawn yn eu pechod a'i balchder. Ond os ydych chi wedi gweld eich bod chi ar goll, ac i chi ddim yn gwybod pa le i droi, dyna'r union safle lle mae yna fwyaf o obaith. Wel, yn ail, y chwilota. Mwyn profi pwynt, pam y dath Crist o'r nef, mae e'n ateb y cyhyddiad, o mae hwn yn derbyn pechaduriaid ac yn bwyta gyda hwnt, bod hwnna'n beth da, maen nhw wedi dweud, ond nhw'n ei ddweud fel cyhyddiad cas. Ond fel ateb i hynny, mae Crist yn darlunio'r bugail nawr, ac yn gadael y 99 mwyn chwilio am yr un coll.
Mae'n dweud bod y 99 yn meddwl bod popeth yn iawn ac yn llawn balchder, ond mae'r un wedi crwydro ac mae'r un yna dan bwysau ei ogrwydd pechod. Ac mae wedi dweud wrth ni'n barod at drai felly dath Crist. Byddai bugail cydwybodol yn mynd yn syth i chwilio. A mae'r rhai sydd wedi crwydro fydd yn gwrando am y cri. Byddai'n mynd allan yn y tywyllwch, yn y gwynt ar glaw hyd yn oed. Dyna be fydd y bugail yn ei wneud. A Matthew 18:12, yr un disgrifiad o'r ddameg, ond ychydig bach yn wahanol, mae'n dweud y geiriau yma, Oni a de fe yn amyn 100 a myned i'r mynyddoedd a cheisio'r hon a aeth ar ddisberod. Hynny yw, mae'n cyfeirio yn Matthew at i'r bugail fynd i'r mynyddoedd. Hynny yw, mae'n rhoi ei fywyd ei hun mewn perygl. Hyd yn oed yn y nos yma, mae bugail da yn fodlon rhoi ei fywyd ei hun mewn perygl yng nghanol y gwynt a'r glaw. Ond nid yna wnaeth Iesu Grist. Dyna pam mae'n cael ei alw'r bugail da. Fe roddodd nid ei fywyd mewn perygl, ond fwy, fe roddodd ei fywyd. Does dim un bugail heddiw, falle, byddai'n fodlon rhoi ei fywyd dros y defaid. Mae lot o bugeiliad yn fodlon rhoi ei bywyd mewn peryg. Ac maen nhw falle yn ddyddiol, maen nhw'n mynd ar ochr mynydd y clogwyn, ac falle bod y wraig yn dweud cyn i'r ffarmwr fynd allan, bydd yn falus os ti'n mynd lawr y clogwyn yna, mae'n sert, ond fydd e dal yn mynd. Ond bydde fe ddim yn mynd yn fwriadol i'w roi ei fywyd dros y ddafad, bydde hwnna'n hirt, ond dyna beth nath Iesu Grist, nid roi ei fywyd mewn perygl, fe roddodd ei fywyd dros y defaid. Yn aberth trosom ni. Dyna sut y ceithiodd Crist ni, fe ddath o'r nef, fe nath e fyw ar y ddaear, a gafodd ei wrthod gan ei bobl ei hun, ei wawdio, ei gasau, ei gamdrin, ei wrthod, fe ddioddefodd Crist hyn oll. Pam? Mwyn chwilio amdano chi. Mwyn eich ceisio chi. Dyna pam nath Iesu Grist fodloni cael pobl yn poeri arno fe. Dyna pam fuodd Grist fodloni cael rhywun yn hoelio hoelen i'w lawe a gwaywffon i'w ochr. Dyna pam fuodd e'n fodlon marw ar y groes a gadael i'r tad dywallt ei ddigofaint arno fe. Dioddefodd Crist hyn oed mwyn eich ceisio chi fel bugail yn mynd i'r mynyddoedd i drybeini. Croeshoeliwyd ef ein mwyn ni. Tra ar y groes fe dioddefodd mwy na gwrthodiad dyn oedd ond oedd na mwy na hynny. Dioddefodd cosb y tad am ein pechodau ni, fe gosbod Duw y tad Iesu Grist yn ein lle ni. Am ein pechodau ni cymerodd arno ei hun holl ddigofaint yr holl alluog Dduw. Ni orffwysodd Crist tan iddo gyflawni ei dasg ac achub dyn colledig. Y rai sy'n goll, fe arhosodd tan y diwedd, fe nath e'r cyfan. Nath dim ond byw bywyd perffaith. Ni'n gwybod hynny, ei fod wedi byw bywyd perffaith, a cadw'r holl orchmynion y ddeddf yn ein lle ni, fe nath hwnna yn ein lle ni. Ac wedi gwrthodiad dyn, wedi y croesoelio, fe nath reit i'r eithaf, wedi Dduw ei farnu yn lle ni. Fe atgyfododd ac fe sgynnodd nef, nath ddim bodloni nes bod wedi cyflawni'r dasg yn gyflawn. Nid rhyw chwilio bach oedd hyn. Nid chwilio ysgafn sydd yma o'n blaen ni, ond fe ddaeth i geisio pob un ddafad golledig. Fe ddaeth ei chwilio am bob un. Dyna i chi pa mor ddifrifol oedd e. Fe ddioddefodd cyfan mwyn eich achub chi. Mae ddarlun enwog yma yng Nghymru a roddir o fugail yn does na stori ni wedi clywed siŵr o fod sawl tro o'r bugail yn chwilio ac yn darganfod y ddafad ar y ochr y glogwyn, a'r silff ar ochr y glogwyn, ac mae yn brefi ac yn crio ac yn strancio. Be mae'r bugail yn ei wneud? Mae'n ei adael ambell waith am oriau, mae'n gadael y ddafad. Mae'n berig, falle byddai'r ddafad yn syrthio drosodd, ond mae'n ei adael Mae'n ei adael yn crio ac yn cwyno. Nes bod yn dechrau clywed llais y ddafad yn tawelu rhywfaint. Nes bod yn gweld yr egni'n pylu, a'r cri yn gwanhau, ac bod na rhyw fath o anobaith yn y gri o y ddafad. Ac yna mae'r bugail yn gweld nawr yw'r amser i fi fynd i'w nôl Nawr gallu mynd i lawr i'r silff ar y clogwyn a'i chodi i fyny. Mae'n ddiogel. Achos petai di mynd yn gynt, bydde wedi strancio, bydde ddoi di syrthio drosodd.
A dyna chi fath o ddarlun am Grist. Mae'n eich gadael chi. Ydych chi wedi dod at y man hynny? Ych chi wedi gweld eich cyflwr a'ch trwbl, a mae yna gry yn eich enaid chi, ond y broblem yw chi dal i ymdrechu i wella eich cyflwr eich hun. Ond o'r diwedd ych chi wedi gweld na fedrwch chi. Ac mae wedi'ch gwanhau chi, eich tristhau chi, ac chi ddim yn gwybod pa le i droi nes bod yr egni yn llwyr wedi mynd, at rai felly fe ddath Iesu Grist. Chi'n gwybod gall rai fod wedi crwydro ac wedi mynd ar goll yn bell yn ddaearyddol, ac efallai yng nghanol rhyw ddinas bell mewn rhyw wlad bell, a dim un cysylltiad â'i bywydau blaenorol. Chi'n gwybod beth? Gall Iesu Grist y bugel da ddod o hyd i ble bynnag ydych chi. Fe all bod rhywun yn gwrando ar y we ac efallai bod nhw'n miloedd o filltiroedd i ffwrdd ac wedi troi cefn ar yr efengil ac efallai yn gwrando neu'n darllen y cyfieithiad ac yn clywed bod Iesu Grist yn gallu'ch ceisio chi mewn unrhyw dwll a chornel ym mhen draw'r byd. Os ath Iesu Grist i'r groes eich mwyn chi, fe allai mynd i bellterau byd i chwilio amdano chi hefyd. Ble bynnag i chi, pa bynnag cyflwr ydych chi ynddi, fe all Iesu Grist eich achub chi. Dyma i chi gariad yr un sydd yn eich ceisio. Mae yn fwy parod, gwrandewch ar hyn, mae yn fwy parod i'ch achub chi nag ydych chi i gael eich achub hyd yn oed. Dyna i chi ffaith. Mae Iesu Grist yn fwy parod i'ch achub chi nag ydych chi i gael eich achub. Mae yn barod i ddyfal barhau gyda chi eich holl grwydro ffôl. Mae yn barod i drigarhau wrthych chi eich holl styfnigrwydd. Mae yn barod i farw drostoch chi eich holl galedwch chi. Ystyriwch ei ymdrechion i'ch ceisio chi. Meddyliwch chi am eiliad, pa ffordd arall allwn ni ddisgrifio Iesu Grist yn eich ceisio chi? Wel, beth am ragluniaethau rhyfedd? Beth am rheini? Ydych chi erioed wedi meddwl am hynny? Nid yn unig be mae Iesu Grist wedi wneud trwy dod lawr o'r nef i'r ddaear a byw bywyd perffaith yn eich lle chi, marw ar y groes yn eich lle chi. Beth am eich bywyd chi nawr ar y ddaear yma nawr? Beth am y rhagluniaethau, y digwyddiadau rhyfedd yna yn eich tîb chi? Y cyd-digwyddiadau. Dyna be mae'r byd yn ei galw nhw. O cyd-digwyddiad rhyfedd oedd e? Does dim bath beth a cyd-digwyddiad rhyfedd. Oedi'r rheini yn arwydd o Iesu Grist yn eich ceisio chi? Y bobl hynny ych chi wedi cwrdda? Digwydd bod? Efallai geiriau rydych chi wedi glywed? Digwydd bod wedi clywed y geiriau just ar y pryd lle roeddwn ni'n teimlo rhyw ddryswch a rhyw iselder a rhyw boeni am bechod a fe glywes i'r geiriau yma. Efallai just cyn mynd i bechod efallai bod na ryw atgof wedi dod yn ôl a wedi peri rhyw ddryswch, ond mae'r temptasiwn wedi bod yn ormod a fe wnaethoch chi ildio. Ond yna chi ddigwyddiad rhyfedd i fi ddigwydd gwrdd â rhywun neu darllen rhywbeth just cyn i fi fynd i bechu. Falle llyfrau chi wedi darllen, profiadau chi wedi gael. Falle bod na rhyw atgofion o weddiau chi wedi glywed, storiau glywsoch chi fel plentyn, tystiolaethau chi wedi glywed mewn rhyw gyfarfod am y ffordd yma Iesu Grist wedi achub rhywun, ac chi wedi glywed ac yma nhw'n ragluniaethau rhyfedd. Adnodau ddysgoch chi, rhyw sut neu gilydd, be ddath adnod nôl eich meddwl chi'ch meddwl, o le ddath hwnna? Dath e allan o'n unlle. Beth yw'r un i? Ragluniaethau Duw. Beth yw e Crist yn eich ceisio chi? Hebreau 12 adnod 2, gan edrych ar Iesu pen tywysog a pherffeithydd ein ffydd ni, yr hwn yn lle'r llawenydd a osodwyd iddo a ddioddefodd y groes gan ddiastyru gwaradwydd ac eisteddodd ar ddeheulog gorseddfaint Duw. Dyna wnaeth Crist i'ch ceisio chi. Fe ddioddefodd y hyn oll mwyn chwilio amdano chi yn eich cyflwr colledig chi. Wel, yn olaf ac yn fer beth am y gorfoledd yma, wel, yn gyntaf daw Crist o hyd i chi. Dyma'r gorfoledd. Mae Iesu Grist wedi dod o hyd i lawer un ohonon ni fan hyn, a oedd ar goll, ac dan bwysau ei ogrwydd pechod mewn pydew erchyll, ac fe nath e ffeindio ni. Adnod 5, ac wedi iddo ei chael efe a'i dyd hi ar ei ysgwyddau ei hun yn llawen. A darlun yw fod Iesu Grist yn dod o hyd i'r ddafad ac yn ei chodi ac yn ei roed ar ei ysgwyddau'r traed yn dod o gwmpas yr ysgwydd fan hyn ac yn clymu'r traed at ei gilydd. Yr rhai brywedig yma falle'r ddafad sydd wedi mynd ar goll,
Y pechadur sydd wedi mynd I drybeini ac wedi cael ei frifo ac yn weidlyd oherwydd y byd. Ac maen nhw'n rhy wan. Maen nhw'n doredig a cywilydd ac euogrwydd fel mynyddoedd byd, fel mae Williams Pantycelyn yn ei ddweud. Ac mae'r pwysau, mae'r pechadur yma mor isel yn y pydew erchill yma. Ond be mae Christ yn neud, mae'n dod I lawr ac mae'n eich codi chi yn ei gariad ac yn ei drigaredd a'i dosturi ac mae'n eich codi chi ac yn eich roed ar ei ysgwydd ei hun a'ch cario I ddiogelwch. Mae yna gyswllt yma gedi feirwch adnod 7. Yr wyf yn dywedyd I chwi, mae felly y byd llawenydd yn y nef am un pechadur a ydi farhaol. Mwy nag am onyd 1,520 o rai cyfiawn, rhai sy'n meddwl bod nhw'n gyfiawn. Nid rhaid wrth yn dod edi feirwch, mae'r un am meddwl sy'n rhaid I fi edi feirwch, edi farhau achos dwi'n ddigon da, mae'r rheini'n mynd I fod yr un mor golledig ar pechaduriaeth, ond mae'r un pechadur yma wedi gweld ei bechod. Ac mae e'n ildio, mae e'n cyffesu ei bechod, mae'n cydnabod ei fod wedi crwydro, ei fod wedi gwrthryfela, ac mae e'n troi oddi wrth ei bechod. Mae'r un coll yma yn gweld yr Iesu yn dod. Dychmygwch y ddafad sydd ar goll, falle di syrthio lawr y clogwyn ac yn gweld y bugail yn dod. Dyna chi obaith. Mae'n edrych I fyny yn gweld, mae'n nabod, mae'n clywed llais y bugail, mae'n adnabod ac mae wedi dod, mae yna obaith I mi nawr, ac felly'r pechadur, mae'n clywed llais yr Iesu. Mae'n gweld yr Iesu'n dod ac yn ei wendid, yn ei noethni. Mae'n ymddiried ynddo i'w godi o'r pydew. Dwi ddim yn trio straffaglu lan dim mwy. Mae wedi gwneud am ddigon amser. Dwi'n yn gallu gwella hun. Ond mae'n gadael i'r Iesu ei godi ei fyny. Ac mae'n gafael yn y bugail. Does dim llawer o nerth ganddo fe afel yn y bugail. Crist sydd yn gafael ynddo fe. Iesu Grist sydd yn ei godi fe. Ef sydd yn gwneud y cyfan. Mae'r un coll yma yn cofleidio trwy ffydd. Mae yn cyfleidio'r Iesu, ond I ddweud y gwir, yr holl waith arall, y gwaith caled I gyd, yw'r bugail yn codi'r pechadur I fyny. Yr Iesu sydd yn eich codi chi, fe sydd yn eich machu chi, fe sydd I marw yn eich lle chi, fe sydd I byw bywyd perffaith yn eich lle chi, a'r Iesu sydd yn eich codi chi fyny o'r pydew, ond I chi yn derbyn y ffydd I bwyso yn y fe. Nag is rai chi wneud yw pwyso ar yr Iesu. Dim eisiau wneud dim byd arall, ond pwyso ar yr Iesu. Dyna I gyd gallai wneud. I'w rhoi ei freichiau'n llipa o amgylch y bugail. Ac mae'r un ddafad goll yma, falle'n flin ac yn edifar na, a am beidio ildio'n hynt, efallai bod yn teimlo na fydden ni wedi ildio'n hynt. Ond I ni'n ymddiried yn rhagluniaethau Duw, dwi wedi pwyso arno fe nawr. Wrth I Grist eich codi, mae e'n gwneud mwy drostoch chi. Eseia 40 adnod 11, fel bugail y porthau fe ei braidd, a'i fraich y casgl ei wyn ac a'i dwg yn ei fynwes. Mae e'n eich dwg chi, yn eich tynnu chi i'w fynwes. Mae e'n eich golchi chi, mae'n golchi eich briwiau chi, eich pechod chi. Chi'n cael yr ymdeimlad, mae pob Cristion yn gwybod beth yw hwn. Mae'n teimlo ac yn gwybod fod yr Iesu trwy ei waed yn eich golchi chi'n lan, ac mae'r briwiau yn cael ei delio nhw, mae'r pechod yn cael ei delio, ac mae'r Iesu yn eich cuddio'ch noeth I, yn eich dwg chi i'w fynwes, mae'r Iesu yn rhoi clogin drostoch chi. Beth yw'r clogin? Clogin ei gyfiawnder. Mae'n gweld eich bod chi'n noeth ac yn frywedig oherwydd yr hyn mae pechod wedi wneud. Ond mae'r Iesu'n eich codi chi fyny ac yn golchi'r briwiau I ffwrdd, golchi'r pechod I ffwrdd, ac mae'n rhoi gwisg perffeithrwydd yr Iesu I chi. Dyna daith allan o'r pydew at ddiogelwch. O'r oer fel, nawr a gwisg Crist drostoch chi. Nid yw'r un coll ar goll bellach, ac nid yw yn drist gadael y pydew, ei bechod. Mae e'n llawenhau, mae wedi farhau o'i bechod, mae'n falch I droi o'i bechod. Dyna I chi wir edifeirwch. Chi'n gweld, mae yna lawer heddi yn proffesu bod nhw'n blant I Dduw. Mae yna lawer I Gapel Efengyledd yn derbyn pobl ac maen nhw'n dweud bod nhw wedi dod at Grist, ond does dim edifeirwch am bechod. Does dim troi oddi wrth bryntni a phechodau'r galon a phechodau'r byd. Ac does dim gwahaniaeth rhwng llawer o bobl sydd yn honni bod nhw'n Gristnogion a'r byd ei hun. Ambell waith, maen nhw'n waith. Chi'n gwybod pam? Dydyn nhw ddim wedi edifarhau. Ond mae gwir edifeirwch
Fe gewch chi atgasedd at bechod. Chi'n gweld y pydew chi wedi dod ohoni. Ac i chi'n llawenhau fod Crist wedi'ch codi chi allan o'r pydew. Ac i chi ddim eisiau mynd nôl i'r pydew. Chi ddim eisiau mynd nôl i'r bryntni. Chi ddim eisiau mynd nôl i'r pechodau'r byd. Mae yna dristwch am eich cyflwr ac i chi wedi troi oddi wrtho. Chi ddim yn cyfiawnhau eich pechod ac yn cyfiawnhau y bydew. I chi'n troi ar y bydew, chi ddim yn erchill, mae'n afiach. Ond mae Crist wedi fy nghodi fyny allan o'r bydew. Mae wedi maddau'r cyfan. Dyna chi lawenydd a fydd ar y dydd hynny, adnod 6 a 7, a phan ddel adref, fe a eilw ynghyd ei gyfeillion a'i gymdogion, gan ddywedyd wrthynt llawen hewch gyda mi, can eis cefais fy nafad a gollasyd, yr wyf yn dywedyd i chwi, mae felly y bydd llawenydd yn y nef am un pechadur aed i farhao, mwy nag am onid 1,520 o rai cyfiawn, yr rhai nid rhaid iddynt dod edi feirwch. Onid dyna a ddigwydd. Fe fi na lawenydd, ym mhob man, ni fydd y byd yn llawenhau i colli un o'i plith nhw. O, mae'r byd yn tristhau pan mae'n gweld rhywun yn dod yn Gristion. Maen nhw'n eich cysau chi, maen nhw'n chwerthin am eich pen chi. Dyn nhw ddim eisiau gweld un yn gadael ei plith nhw. Ond fe fydd na sawl catref yn llawenhau. Ond dyna beth sydd dyn ni fan hyn. Fi'n gwybod mae'n sôn fe fydd y cyfeillion yn llawenhau, wrth dychwelyd adref, o dychmygwch y cartrefi fydd yn llawenhau. Y bugail a ddarganfu ei ddafad coll, y wraig a ddarganfu'r darn arian yn yr adnodau nesaf, ddameg nesaf, y tad a gollodd ei fab yn yr ddameg olaf yn y benod, y mab a fradlon. Dyna chi lawenhau, fydd y tad a gollodd ei fab, fydd na lawenydd. Efallai heddiw bydd na llawenydd ar hyd ein gwlad mewn cartrefi bod un ddafad coll wedi dod at y bugail. Ond chi'n gwybod beth, fe fydd na lawenydd yn y nefoedd. Efallai, pwy a wyr, y cawn y fraint o brofi'r ymwybyddiaeth o'r llawenydd sydd yn y nefoedd heddiw. Chi erioed wedi meddwl am hynny? Chi'n meddwl bod e'n bosib heddiw yn yr oedfa hon i ni fod yn ymwybodol o'r llawenydd sydd yn y nefoedd? Wel, gadewch i ni weddio am hynny, bod un efallai yn edi farhau yn ein plith ni. Ac yn ystod ein hoedfa, y byddwn ni trwy ras Duw, efallai wrth ganu'r emyn sydd mynd i fod mewn ychydig bach nawr. Y byddwn ni yn ymuno yn y llawenhau sydd yn y nefoedd, am yr un pechadur yna sydd wedi edi farhau. O, mae yna lawenydd yn ôl yr adnod yma, mae'n wir, am un pechadur sydd yn edi farhau, mae yna lawenydd yn y nefoedd. O, na fydda fe'n hyfryd, y byddwn ni wrth ganu'r emyn olaf, yn ymwybodol fod yna rai, bod yna gynulleidfa uwch ein pen ni, yn llawenhau bod yna un pechadur wedi edi farhau. Ac y byddwn ni yn llawenhau hefyd gyda nhw, ac y fydd yn un cor anferth. Mae Matthew Henry'n dweud, tra bod bywyd mae gobaith. Ni ddylid anobeithio am y gweithaf o bechaduriaid. Ond mae'n dweud tra bod bywyd. Tra nad oes bywyd, does dim gobaith. Ond tra bod bywyd, yma na obeth, tra fod na gry o'r ddafad sydd ar goll, tra fod na galw allan am help, yma na obeth. Felly beth newch chi? Ydych chi ar goll? Wel, beth sydd angen i chi wneud? Wel, ildiwch, stopiwch eich pechod, eich crwydro, eich ymladd, a gadewch i freichiau y bugail eich codi chi fyny a'ch cofleidio chi. Dyna beth sydd eisiau chi wneud. Mae rhaid chi ildio i'r Iesu a pwyso arno ef a gadael i'r Iesu i'ch achub chi. Gadewch iddo fe wneud yr achub ac ymddiriedwch chi yn yr hyn yma i'w wneud. Edifarhewch o'ch pechod a chredwch a phwyswch a chofleidiwch yr Iesu. Dyna sydd angen i'w wneud. Ond tra bod bywyd, mae gobaith. Ond pwy sydd yn sicr o un diwrnod arall, felly yma yna frys yma. Yma yna unrhyw un sydd ar goll mewn cyflwr erchill. Pwy a wyr beth sydd o amgylch y gornel. Felly o na fyddwch chi'n troi a galw allan a phwyso'r yr hyn yma'r Iesu wedi wneud yn eich lle. A'r Phariseaid a'r ysgrifenyddion ar wgna chasant. Gan ddywedyd y mae hwn yn derbyn pechaduriaid ac yn bwyta gyda hwynt. Dyna chi'r gobaith, y mae yn derbyn pechaduriaid. Pa bynnag mor bechadurus i chi, y mae yn derbyn pechaduriaid ac y mae yn maddau ac yn trigarhau'r cyfan. Gadewch i ni weddio.
Diolch i ti o Dduw am dy ras ath dri garedd, ac yn diolch am yr efengil, ac yn gweddio o Dduw y byddu di yma ar waith hyd yn oed heddiw, yma ac hyd yn oed ar hyd a lled ein gwlad, ac o Dduw gad i ni fod yn ymwybodol o'r llawenydd hwnnw sydd yn y nefoedd hyd yn oed heddiw, fod na un wedi dod o'i dywyllwch at oleini yr efengil. Trigar ha felly nawr am bendithiau ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni orffen ein gwasanaeth drwy ganu'r emyn rhif 141. 141. Yr Iesu'n y ddilai am gwared o'm gwai, a chibodd fy mywyd, maddeuodd fy mai. 141, gan i sefyll i'w chanu. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.